Demat deoc'h ha degemer mat 'ba Diskouez din, an abadenn e-lec'h m'emaoc'h c'hwi o kas ac'hanon d'ober traoù dispar. Hirio 'm eus un emvod gant ur paotr kevrinus 'ba Roazhon a zo lesanvet Snoopy Snoop. Mall zo warnon. Salut dit, aet eus 'ta? Degemer mat 'barzh an taxi. Trugarez. Mont a ra mat? Ya, ganit. Mat-tre. Ha neuze, ba lâr deomp pe anv out? Ba me zo Erwan neuze, pe Snoopy Snoop. Ah, setu. Met anv neuze n'eo ket tapet dija? Gant Snoop Dogg? Yeah. Ya, un tamm, mais mais chañchet 'm eus un tammig evit ma ne vefe ket striket gant ar SACEM pe... Mat 'peus graet. Neuze, war da studio emaout? Ya, o studiañ arzoù an arvest, art du spectacle, e galleg flour. Ah, ha penaos eo? Dedennus. N'eo ket ar pezh 'm eus c'hoant ober diwezhatoc'h, mais dedennus-kenañ. Neuze, lâr deomp plareziomp hiziv. Deomp d'ar studio? Taxi. D'ar studio sonerezh. Ah non, non, mais amañ emañ ar studio, enfin, du-mañ. Ah. Ya. Bon bah, ken tuch. Deomp dezhi. Ah. Ah. Amañ emañ o chom. Ya, setu. Neuze, amañ emañ ar studio. Deomp dezhi. Degemer mat. Neuze, Ar pezh alumenn 'peus graet aze, non? Ya, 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 mais mat-tre eo ar vioù evit ar yec'hed neuze. Met da betra servij? Lakaat a reomp se evit ma vefe flour ha tout war ar son en divskouarn. E-giz-se n'eus ket an dra-se da ouzhpennañ pa vez graet ar mix. Ha neuze penaos e kerzh an traoù? Ok, neuze, amañ ez eus un trade micro, un troad micro. Aze ez eus ur micro a zo luget pelloc'h. Se zo un anti-pop. Petra un anti-pop? Un anti-pop a servij da evit ma ne vefe ket re greñv ar son en er préampli pe en enrolladenn. Peogwir ez eus sonioù resis evel ar s pe ar p p an ba an anv zo anti-pop. Patatezenn! Setu. Neuze luget eo ar mikro d'ur préampli evel 'm eus lâret. Petra eo an dra-se neuze? Servijout a ra da greñvaat ar son a-raok ma errufe war an urzhiataer. Ah! Evit ba a-hend-all ne vo ket kreñv a-walc'h an enrolladenn. Da skouer, pouezañ a ran war R, enrollañ a ra, aze e komzan. Patatezenn! Setu. Kemer a ran ar patatezenn. Ya. Hag e ran e lakaan eko, distorsion, efejoù e-leizh evit ma vefe ur seurt hit radio interplanétaire. Waouh! Setu, dre vras. Eh ben, deomp dezhi, greomp un hit Ok. etrevroadel. Eh ben, deomp dezhi. Allez. Bah neuze, evit krouiñ ur son, un hit, n'ouzon ket, mais ur son, ezhomm eus un instru. Tu zo krouiñ unan, mais ezhomm en effet deus eurvezhioù, da'm soñj. Lod a zo digoust. Ya, setu. Ya. Ok. Bon, bah, klaskomp unan. Et... Ok. Se, da skouer? Allez, klaskomp. Klaskomp. Ha sioul eo evit Ya. un istor patatez. Sioul kenañ. Kavomp unan all. Ok. Perak pas Drake? Klaskomp gant Drake. Ouais, n'eo ket fall, hein? N'eo ket fall? Tu joues d'ar dit? Ya. Ok. Ha dit? Bah ya, ya. Bon bah, bardei. Ok. Pezh a ginnigan eo klask pozioù bremañ. Ya. Da lakaat war ar son. Demat dit. Neuze, perak bezomp o tebriñ patatez bemdez? N'eo ket ker. N'eo ket ker. N'eo ket fall benn ar fin ar patatez. Tu zo ober fritez, tu zo ober un alumenn gant patatez memes. Ok. Tu zo ober kalz traoù gant patatez. Gwener farz patatez. Daria farz. Ouais, Daria ou farz a ya en-dro. Pemde patatez. Na zebrin ket patoken. Erru on skuizh ganto. Setu. Hey! Ma, echu? Ba ya, echu. On va poent eo enrollañ neuze. Deomp dezhi. Deomp dezhi. Enrollomp. Setu tost echu, ha ni zo vont da enrollañ. Ya, hag enrollet vo en un taol nemetken. Ok. Neuze arabat c'hwitaat. Ok. Debriñ a ran patatez. Pemde patatez. Debriñ a ran patatez. Bemde patatez. Debriñ a ran patatez. Poazon, poazon. Debriñ a ran patatez. Da lun, fritez. D'ar meur, yod. D'ar merc'her patatez kras. Bemde patatez. D'ar yaou, farz pato. D'ar gwener kregen pato. D'ar sadorn ha d'ar sul. Bemde patatez. Debriñ a ran patatez. Poazon gant ar pato. Debriñ a ran patatez. Erru on skuizh ganto. Debriñ a ran patatez. Poazon, poazon. Debriñ a ran patatez. Bouh! Allez! Setu ba un hit etrevroadel eo. Setu. N'eus ket da faziañ. Prest oc'h, ni vo war al leurenn a-benn nebeut. Ha setu ni azezet en-dro. Bet out war al leurenn dija? Ya. E penn ken evit ar wech kentañ war leurenn Gouel Broadel war ar brezhoneg. Daou vloaz zo. Tud a oa, hein? Ya, kalz tud a oa. Hag al leurenn kentañ a oa evidon. Ma 'm eus soñj mat em eus bet priz ar juri. Neuze evit al leurenn kentañ on laouen Ya, a-walc'h. gourennet dit. Ha petra a ra neuze bezañ dirak kement a dud oc'h ober da draoù dit-te? Ba iskis eo met er vuhez pemdez n'on ket ne zan ket war-zu an dud ha tout. Ha war al leurenn en em santan mat-kenañ ha tout. Neuze ba dreist. Ez bleud. Ya, Ya. ya, ya. Fromus, non? Ya, un tamm. Ya. Ya, ar sonadeg 'm eus graet e Montroulez, n'eus ket pell zo. Glav a oa, er-maez e oa. Ne oa nemet tud kozh, neuze ne selaouen tamm rap ebet. Marteze gant an ton diwar-benn ar pato? Ya, setu. Ez afe gwelloc'h en-dro gant Ya. tud kozh? Ba, da'm soñj e ouiont deus petra vo kaoz ouzhpenn. Ya, setu. Me vern brezhoneg petra e krapan ar pezh a fell din ma-unan e penn al ar bed kreskiñ a ran davet merzhin ne vern brezhoneg petra e krapan ar pezh a fell din ma-unan e penn al ar bed Rit ket piv vo ket dem servij o ket ar bacho din skrivañ ran pozioù en trin pa vez ez eus trivañ 20 daoulin Pour ket spot petra gav dit petra fell dit nemet ur fik n'on ket mignoned a dra sur respont a rin dit ma vi fur ne vern brezhoneg petra vek. Waouh, pegen barrek. Trugarez. Ha neuze just a-walc'h gall a rafemp ober ar bladenn gant droiad asambles ivez? Ba, pezh a c'hellfes ober eo mont e darempred gant ma manager a zo a ra war-dro tout se. Peogwir te oar gant ar SACEM, gant Ar al SACEM. label ha tout, se zo un tamm diaes. Un a lâro dit penaos vo graet ha tout. Ok. Ya. Ok, ah, pezh a rin. Ba, a-benn nebeut neuze. Ya, a-benn nebeut, ya. Kenavo. Kenavo. Setu echu an abadenn evit hirio. Ha da'm soñj on lañset mat war an hent evit bezañ ur rapourez vrudet. En ur c'hortoz re a ran emvod deoc'h en abadenn a zeu hag e lâran deoc'h tro-kotroz.